Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob ntuj tsoom saib cov pom. Zoo siab hnub no coj nej sawv daws tuaj txog ntawm tus choj Nab Nkeej os, nyob rau yav qaum teb los yog nyob rau ntawm hauv dej Nab Nkeej. Ntawm no yog lub zos Laj Npuaj na. Hnub no yog tim vas thib 2 lub 2 hlis ntuj 2024 na. Tuaj txog ntawm no coj nej mus saib ntu dej Nab Nkeej nyob rau ntawm no seb luaj li cas na. Ua li cas mus txog yav nram qab mas hu luaj nkaus dej Nab Khoom. Tiam sis yav pem hau no ces me me li no xwb na. Yog mus txog kiag tom lub hau tiag tiag ces me me xwb na, tiam sis mas ntshe yuav mus tsis txog tod. Taug kev ncaj xwb ces tej zaum mus tsis txog, ces coj nej sawv daws los saib me ntsis ntawm tus choj nyob rau zos Laj Npuaj na. Txoj kev tuaj Phoj Xab Vam tuaj mus rau Xam Nyej Noom Pes na. Txoj no yog txoj kev lug na, txoj no lawv hu hais tias Ho Chi Minh Trail los yog Ho Chi Minh txoj kev lam lias a vus txhoom kham yav ntuj thaum ub ces tuaj txoj no na. Ces yuav tuaj mus rau Xam Nyej ces tuaj txog ntawm tus choj no thaij me ntsis rau nej saib thiab. Yuav muab tso qee yam nej saib na. Zoo siab na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, kuv tuaj txog ntawm ib thaj chaw maj sua lawv muab ua chaw thooj thiauj na, yog ib co qhov npoos nyob rau thaj tsam yuav luag txog Xam Nyej Noom Pes na. Txoj kev no yog txoj kev lug li kuv hais. Tuaj txog ntawm thaj chaw ntawm no na. Tam sim no kuv sawv ntawm qhov ntsuab ntsuab ntawm no, ces txoj ntsuab ntsuab txoj xiav xiav pom tseeb tseeb ntawd ces pais ntawm qhov no rau tom qhov ntse ntse tom no ces Xam Nyej nyob tom qhov ntse ntse tod. Ces raws txoj xiav pom tseeb tseeb ntawd los mus rau Phoj Xab Vam ces ib nyuag ze zog. Ho yog mus txoj lug li hais ntawd no ces yog txoj dawb dawb no ces ib nyuag lug deb zog mam li mus txog Phoj Xab Vam thiab na. Ces muab tso me ntsis li ntawd rau nej saib hais tias tam sim no kuv nyob thaj chaw ntawm no, ces yuav coj nej sawv daws nrog kuv mus saib thaj chaw ntawm no ib pliag na. Nyob rau Xeev Khuam no mas lawv tso npoos ntau heev li na, tiam sis mas ntawm no yog muaj ob peb lub qhov npoos zoo nkauj thiab loj ces lawv muab qhib rau cov nas thooj thiauj tuaj mus ncig ua si rau sab thaj cauj no ces lawv coj los ncig ua si ntawm lub qhov npoos no ib pliag. Zoo siab na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no coj sawv daws tuaj ncig ntawm txoj kev tshuam Xam Nyej mus rau Khab Khais na. Txoj no yog txoj me na, tsis yog txoj loj na. Txoj tim no ces yog txoj hais tias Ho Chi Minh Trail ces txoj no na. Ho Chi Minh txoj kev xa khoom thaum ub tuaj sab no mus rau Phoj Xab Vam ces yog txoj no na. Ncaim ntawm Xam Nyej Noom Pes os ntawd los mus ces yog txoj no na. Ho txoj loj loj thiab ces yog nyob ntawm cov roob dub dub sab tim no sab nraud na. Tuaj sab nraud rau tod lawm. Ho txoj no yog txoj tuaj sab xis ntawm ncaim ntawm Noom Pes sab xis no tuaj mus rau Phoj Xab Vam tshwm ntawm zos Khab Khais ib yam na. Ntawm no yog ib thaj chaw lawv kuj tseg cia rau neeg txawv teb chaws los ncig na. Vim hais tias nyob rau Phoj Xab Vam no yog ib lub nroog uas raug npoos npib ntau tshaj plaws, raug tua ntau tshaj plaws nyob rau Xeev Khuam no na. Ces cov no yog ib co qhov npoos loj uas thaum Amelikas tso npoos rau. Ces hnub no yuav coj sawv daws tuaj saib cov qhov npoos ntawm no na. Ces cov no mas loj heev ub, twb yog nyuj twm mus mus thiab los los nag ntau xyoob ub. Av muab txhub tag li no xwb na, av txhob txhub mas tseem tob rau no na. Yog li ntawd hnub no muaj sij hawm thiaj li tuaj txog ntawm thaj chaw ntawm no, xav coj nej mus ncig saib ob peb lub qhov npoos ntawm no na. Nws muaj tib co qhov npoos loj zoo li no xwb. Muaj cov loj cov me. Qhov npoos mas yeej nyob thoob plaws qhov txhia chaw li, tiam sis mas ntawm thaj chaw no no ces ho yog ib thaj uas lawv tseg rau nav thoob thiauj tuaj mus ncig ua si saib cov qhov npoos ntawm no. Ces zaj no na dav npaum no tiam sis mas lawv kuj tsis pub leej twg muab xov ua tswv thiab. Ces thiaj li tseg thaj tsam no rau sawv daws tuaj ncig. Ces coj nej mus ncig saib qhov npoos Xab Phob na, thaj chaw ntawm no kuj muaj cov nav thoob thiauj xws li neeg txawv teb chaws los txog ces lawv kuj coj tuaj ncig thaj chaw ntawm no. Nyuj twm tuaj tuav tuav txhub tag xwb. Txhub tas. Muaj thaj tsam li 10 xyoo dhau los kuv tau tuaj ib zaug ntawm no, tseem tob dua no na, tiam sis mas ntau xyoo lawm ces nyuj twm muab tsuj tsuj mus los ces los nag lawm ces txhub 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 thiaj li tsis tob lawm na. Tseem tshuav tej zoo muaj zoo xiab hais tias nqaim no los yeej tseem dav kawg thiab. Tiam sis mas muab hais los kuj yeej txaus tu siab kawg thiab na. Dav npaum li no los yeej tsis muaj ib qho luaj xib teg li os, Hmoob hais yog yus li li na. Tej no ces lawv tus tab kov tsis tau li os, Hmoob hais li na. Khe no ces lawv xeeb muam tseg rau nav thoob thiauj los ncig na, ces thiaj li tsis muaj leej twg xov laj kab li os. Nej saib cov laj kab nyob puag tom tes tod, ces lawv yeej xov qhov lawv tsis tseg ces lawv yeej xov lawm na. Qhov tsis xov no ces lawv tseg neeg los saib xwb na. Pob pem lub nras tiaj no yog luag kawg pem ces yog zos Nyoj Nwj uas lub hauv dej Nab Nwj ntws pem los mus na. Ib pliag zog no tseem yuav mus coj nej mus saib pem lub zos Xam Nyem pem ib pliag. Zoo siab na, tam sim no tuaj txog ntawm Xam Nyem Noom Pem. Ncauj ke ntawm no yog los Noom Hej thiab Xam Nwm los na. Ces los sab no los txog ntawm Xam Nyem Noom Pem ntawm no ces mam li ncaim txoj sab xis ntawm no na. Ntawm no qhov lawv hu ua Xam Nyem ces yog hu kiag ntawm qhov ncaim sab xis no. Ces ncaim txoj no ib nyuag lug deb zog mam li mus rau Phoo Xab Vam. Txoj no yog txoj ncaj ncaj na, mus txoj ncaj no ces txog sai zog. Ho mus txoj lug tod ces ib nyuag txog qeeb zog li kaum tawm 20 nas this na. Tej qab ke qaum ke no ces yog tab laj Hmoob, tab laj Nplog, tab laj Suav tag nrho li na. Yuav coj peb sawv daws mus saib Hmoob muag zaub ib pliag tom tab laj Xam Nyej tod no. Saib no qab ke qaum kev no ces yog tab laj Hmoob tab laj Suav na. Li khaws tuaj xwb mas sab laug tim no ces yeej yog Suav tej kiab khw xwb na, tab sis cas hnub no yog lawv muab dab tsi tag lawm ho muab kaw li no lawm na. Suav tej tab laj mas ntsa iab sab tim no xwb na. Ho Hmoob cov tab laj ces yog cov ntawm no. Cov no ces yog zaub Hmoob na, khoom noj khoom haus Hmoob na, coj sawv daws mus ncig saib me ntsis xwb na. Thaj maj xaj yeej cog tau zoo zoo, tus twg nquag ces mus de, mus ev coj los muag xwb na, muaj ib co na. Tiam sis mas Hmoob cov khoom thiab cov khoom thaj maj xaj ces feem ntau ces nws muaj raws caij xwb na. Dhau ntawd lawm ces tseem yog muag zaub Nplog zaub Suav xwb na. Suav tej zaub ces xyov lawv rau lawv chiv dab tsi li thiaj li muaj thaum niaj thaum xyoo rau sawv daws noj sawv daws haus na, ho yog Hmoob cov ces muaj raws caij raws sij hawm xwb na, muaj tej lub caij thiaj li muaj, muaj tej lub caij ces tsis muaj lawm. Ces nyob rau hauv no tseem yog muaj mab Suav tej khoom noj khoom haus yog cov ntau na. Hmoob cov Hmoob de los ces yog cov tsawg xwb. Phab sab nram no ces feem ntau yeej yog Nplog thiab Suav muag xwb. Hmoob cov lab ces yog cov me me pem no xwb na. Thiab ib co nyob sab qaum pem na yog cov tuaj xaus khaub ncaws lauj, muag khaub ncaws lauj, tab sis Hmoob cov yog cov khoom tsawg tsawg xwb. Hmoob muag khoom ces tsuas yog kev noj kev haus, kev tshais kev su kev hmo xwb na. Yeej ua rau Hmoob muaj nyiaj tsis taus li na. Sab pem no na yog ib co Hmoob tuaj xauj muag khaub ncaws, xaws khaub ncaws. Tus siav no, siav zog. Siav tshaj koj ces nws ho tsis qab thiab, tsawb kuv tua mas nws tsis zoo yam tsawb li. Tij ntawm koj, tij ntawm koj 25 no. Cov no yog cov tsawb xyoob os, nws tsis yog tsawb loj loj puv puv as. Kuv tshaj no ces tawg pleb thiab tiag, twb tsawb xyoob na, tab sis twb no qab qab tsis zoo li lwm yam tsawb. Tuaj txog ntawm zos Thaj Cauj ntawm no na. Kiag ntawm no yog tab laj Thaj Cauj. Qab ke qaum kev no ces yog Hmoob yog Nplog, muag nqaij siav nqaij nyoos, muag khoom noj khoom haus, muag khob noom ntses peeb nua na. Ntawm tab laj Thaj Cauj ntawm no kuj muag khoom tsis ntau cuag li tom Xam Nyej Noom Pes tod. Mus no rov rau tom Xam Nyej Noom Pes thaj tsam li 5 lav kev tej ntawd. Cov zos nyob rau khej no yog Hmoob coob xwb na, mab Suav tsawg. Tiam sis tej tab laj no ces cov loj thiab khoom ntau ces yog Nplog thiab Suav li xwb. Hmoob cov ces cov nyuag muag zaub no xwb na. Tam no yog ob tug mab na, Hmoob coj tuaj muag rau tus niam tais Nplog no. Coj peb sawv daws tuaj txog hauv lub zos Thaj Cuj na. Lub zos no yog ib lub zos npej yaaj qhib rau neeg txawv teb chaws los ncig saib es kaj laj ntawm Hmoob no na. Ces yav tas los lawv muaj lais kav thoob thiaj tuaj Phoos Xab Vam tuaj saib cov qhov npoos tom kev tod thiab. Ces lawv tuaj saib lub zos Hmoob ntawm no tag ces lawv nqis mus rau tam Thaj Khab os, dej Nab Khab dej tsaws tsag nrad. Mus saib dej nrad ces mam rov qab los pais rau Phoos Xab Vam ces pais saib tiaj Rhawv Zeb. Ces tas lais kav thoob thiaj ib hnub na. Ces lub zos no yog ib lub yav tag los lawv muab cov dab npoos npib no coj los mus ua txhab cog qij cog dos, ua nkooj cooj qaib cooj npua kuab nyug. Ces lawv muab cov dab npoos npib no ua cov ncej txheem lawv tej vaj tse ntawd na. Tom qab no ces sawv daws thiaj li muab hloov los lawm ntau. Sawv daws tej vaj tse ces lawv kuj mus xyaum mab sua ces kuj ho mus ua tsev zeb tsev tsua li tej mab tej suav ces lawv kuj muab lawv qab vaj tsib taug kho ces lawv ho muab tej dab npoos npib no coj los sau rau ib pawg ntawm no kom neeg txawv teb chaws ho tau tuaj saib ntawm no lawm xwb ces lawv thiaj muab sau tag los tso ntawm no na. Ntawm no lawv kuj tseem coj los tso txhij tso txhua thiab xws li muaj qhov cos los muaj zeb zos los muaj lwj hlau thiab tiam sis mas tau ob peb lub xyoos los no ces muaj cov kab mob COVID-19 no los ces ua rau neeg txawv teb chaws nkag los tsis tau lawm thiab ces lawv tsis tshua tuaj lawm. Ces kuj ua rau lawv lub zos no lawv kuj tsis pav poos los kho lawv tej zeb zos lwj hlau no ces zoo nkaus li tsis txhij tsis txhua lawm na. Zoo li peb mus saib lawv lub zeb ntawm no ces kuj tsis muaj tes lawm na. Yav tas los ces lawv tej cooj qaib cooj npua nkuaj nyug nkuaj nees ces lawv muab cov dab npoos npib no coj los ua ncej txheem zoo li nej pom txheem lub dab zeb ntawm no na. Tiam sis mas lawv ho hloov lawm ces lawv thiaj muab coj los tso ua ib pawg ntawm no ua tuam yaam rau neeg txawv teb chaws tuaj saib lawm xwb. Tej lub lawv kuj muab coj tuaj ntawm no muaj ib txhia lawv kuj muab muag ua quas hlau rau Nyab Laj lawm thiab. Lub ntawm no kuj yog ib lub lwj hlau na tiam sis lawv muab tshem mus tsev npaum los yog me nyuam yuav muab puas tas los tsis paub na. Ces zoo siab na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom saib cov pom txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no kuv coj nej sawv daws tuaj ncig saib li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav caum caum kuv cov video no mus lawm yav tom ntej thiab tseem yuav thaij ntau yam uas tej zaum nej kuj tsis tau pom thiab rau peb sawv daws tau saib. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua, nyob zoo nej os.